Kardom everyone. Pini pen ke life change pu. Jongsi life change si pute ephrang tame lasonsi non ason chochot dochotpo. Lasi life change nangpo. Pini pen ke change si ke YouTube along regularly video post po. Weekly pen tin bar post po. Kepost ji ke Monday, Wednesday, Saturday. La tin din si post dunpo hopta along. Ahopta tin tame lasonsi post dunverpo. Lasi non diary along tokpon, nanglitum ta nanglangdun iknon. Toktang-et pen non ke pabon-etlo, nanglitum nanglangdun iknon, neli non ke weekly si post verpo YouTube along. Nanglangdun iknon, lahelo neli. Ke pen ke, dak nanglitum theklongpo. Weekly post on YouTube, Monday, Wednesday, Saturday. Laso arni si ne video post dunverpo la. Nanglitum ta lasi like, comment, share abang ke tekni ingri non, pini avideo la-ansi tol-ik chotpo. Kardom.